Mayambu ahanbamaktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi so aikoina bhapna saduna pujaraklaba adugumlaba mayamda tabada nungairaba wari ama ngasi so aikoina puduna lakchari wari asili thokjarpa matamda soikiba lankiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngapiyu haidana haijari wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasadi bhapna mapung phana sagasaduna ijaraba adugumlaba wari amakakni Pare mayam adudi wari asi haunaba tawjaraklage ngasigi wari asigi maming maiba selungi bhut ningtham thagi ingkhraba matamni amaiba selung wakhal munna khalle maning thong thangba saruk adomda paya siduna lay amaiba selung na paya sina wakhalda sumna khalle handaki punima numit asi sisi loikhraga thasi numit simuk lakadari Handaki saktaga si diaibu kari oina pigani mamang thaki matamdadi nganu yen mayam ama loibanina adum yelengdi thabani handaki simadi aisu mana masing tauraga laigi soidana ba khara tawbasina yagadra hingkhol jaga sisu khara makhidi lam jaga si laigi oiba jaga khara su soktuna lairibani sahi khudingi sakthak adum tamduna lakpani hayungai aina laikhidraba matamda Isai su singasi laigi sakthak singasi tammo haibada makoina yabu yarakadra makoi di hojikkan ki chawkhalaba matamni haidana laigi tingki maram se kaya thoina mata thajaba tawdi as lukadorida isa nupa phangi laigi tingki maram asi khangjilo hayungai laigi sakthak tamba matamda ai laikhidrabasu nangna dum hosilo nangna muk laikhidraba matungda nasana su singasida tamsilo haibabu amata hek yadi as Luga daurida asumna khanduna lairingai kundalai sa puthokduna tholai baba sa si sida laire thamo ibungodi thabak chakhibra baba sakhi ai di halgi matam soi silakle laigi tingki thok tawbase yengo aina laikai sida phaba thabak ngakta su tawi madu khakta su natana aikhogi lairiba hingkhola sisu Laigi tinggi oiba thauram khara tawduna sahi khudingi sakthak adumak tamli sigi aikhoigi yumasi yumyai thangba saruk mayai khaibo khaiduna laigi maram kaya timu laimu phataba mayam singi sanapham oiduna lakpani ai sumasi thoidokpa amata khangdi yumpham jaga se hongdok labasu aikhoi si aphaba amata oiroidri aduna sahi khudingi aina sakthak khara tamduna lakpani nangi nupasi nangna su khara themjelu ngasi phawbada mana mani naidana yum asi ngasikna leiba ngamlibasi aina laigi thauram khara tawduna laigi sakthak khara soidana ba tambasina masina swayamba ngaktani yengo saukhalaba science ki jukni haidana nangi nupasi su aina ngangba sakpaga amata hek laukhidre sigi thauram singa se kaidana dumak tawraklabadi kasu thoidokpa amata tawroidabani Laigi tinggi maram sisu thaja malaba su patti aduka thajadrabasu masigi su phattaba amangba mayam ama lai matang matamna pugadabani punglongi matungina jagoi su sagadabani aduna nangna khara hayu laison tension mayam sing yamna kanna haitragasu sigi sakthak tambagi laison asi simadi khangjimbada yamna kana ba laisoni hayangwai aina laikhidraba tarabadi masi aina tana kana gumba amata sungamloi pare asi haige tawani hoi baba ado nasanu pase baba ngangna basu khrawai aina suma sigi lagi tinggi maram si yamna haitraga su baba nang khara tawri basi si khatang oira basu dum haijelo haidana aina su mangonda yamna kan haibani ado engondo ina saujilai sigumba thabaga se thajadi haidana ai amuktang garoi boina hairaga yengi sida yaraga di phare yadraga di kari di upai le aisu Aini hinglingai matam du phawbadi yumasi tekta kaidana nunga yai phana lainaba dumak sinba haibaduni aina sumida kasu thoidokpa kaiba tawruba natedana pare isu nupadi school kagadoribra hoi baba angang ado sangan saraga thako pare sasaro nangi na thok saruro si hairaga mamau nupi kunda lai saksang tamna dumak sangkhri masu nupa Nauba tholai pupu se paya siribro paya siribani thumu khara sage haidana mamana siang hafam so amata leite haidana
ꯑꯩꯅ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯄaya ꯏꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯏꯁꯤ ꯄꯥꯕꯒ ꯄꯨꯄꯨꯒ ꯍꯦꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯈꯠꯅꯩꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯋꯥꯏꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯤꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗ ꯆꯨꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯤ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯨꯅ ꯂꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯏꯁꯨ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯟꯗꯤꯟꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯃꯔꯤꯜ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧ ꯇꯧꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯂꯥꯏꯔꯝ ꯇꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧ ꯈꯔ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯔ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯝꯗꯤ ꯇꯝꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯨ ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯥꯏ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯤꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯤꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯍꯤꯔꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯊꯔꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤꯡꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯂꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯀꯥꯏꯇꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯌꯦꯂꯤꯡ ꯊꯥꯕꯗꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯀꯩ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯦ ꯏꯁꯨ ꯌꯦꯂꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯖꯩ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯂꯣꯡꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨ ꯄꯄꯥꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯄꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤꯗꯩꯁꯨ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯖꯔꯛꯀꯅꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯣꯡꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯤꯇꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯁꯦꯂꯣꯡꯁꯨ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯜꯂꯨꯖꯕ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯩꯖꯤꯟꯅꯕꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯄꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯗ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯌꯥꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯕ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯄꯥꯕꯅ ꯂꯩꯕꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯈꯔꯁꯨ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ
Pabana kayano khara tawbana su kaygumba amata tawba ngamaktabani hai. Adugidi oiramba yai adubu aidi laigi tingi maram si kaya thoina amata thajaba tawdi. Ayare se saktu gyan tana saro. Thabak naga thabak wana halakpani. Ngangna sakna basi amata yadi. Yare si adum phasana sabiro. Paba su sanglai. Nakoy sana rabra. Phare phare. Asi hairaga selong sumahaki sak sarukado. Mamong nupina thandoktu dumak sari. Selong na sak sana sumna harai. Ibunga. Aisu ahal makti adum oisilai. Naha maksu adum oyu yadabanina. Matamgi matungina aisu khara ahal oisilaktuna. Nakoy mayambu thadoktuna sakhigadoribani. Ado aini hinglingai matam asida nang suaina khanghan bayaba kaykeno khara khanghan ba pami. Nangi nasa sida ngasi phauba aina haigadoriba aina tahonge khaliba thabaksing asi sigi mami amata taba uba phangdi. Hayongai karigumbai na khudong thiba thokhrabadi nakoy ningam laktaba yaiko. As paba yare kedobage adum saro kaino. Sak sabasi phaubuda sigi maram sida natragadi adum yadabro. Yare nang nung atepa samnabaga sabhek managadori. Phare phare nakha tabada ama lairamba natragana nathak thangba nayamba ama lairamba tarabadi ai sumasi yongnadi kaisu waramloi. Laibak na thirisu isa piba ama khaktang laina khudol tambiramle. As ludorida. Asi hairaga adumak sakri. Asum tawdana maiba selungna tamkiba wari pumnamak singado nauba sumahaki makokta dumak suduna laikri. Nongma numidangi matamni thasi numitni. Nauba lairik thengna parami. Mama mapa nimak loina tumkri. Lairik to thengna paba loisilaklaba matung pung baro tagadaba minit manga khaktamak ngairaklaba matamni. Selung ado karigumba amata haiba tawda maning thong aduda mahaksu yemba ama puduna dumak thokhi. Maning thong ado lonsinba nati kabak thingjinduna thambani. Thong ado ngasinduna thamba oibana nauba su karino tawribasi mapuna tawri siamuktang yengge haidana wakhalda khalaktuna mahaksu kaykeno khara tawnaba thorang tawba horakli. Pupuna tawri sia sengbra natraga warida panglida liribra aibo muktang yengsira. Yengagi haidana nauba su mapuna sakiba mafam aduda mahaksu adumak matungin aduna maning thong tamna lakli. Naubana ipusi maningi wapal marak asida lepisira. Sisi ipura haidana mahak sumunna yengi. Adubu maning thangba maike somda lepliba wapal pareng aduda lepliba misak adudi kana ano haibado mayek sien uri. Wangthrang wangi muragi ichawk chawi. Madu ubada naubadi masadui thak alli. Mapudo kadai laige haidana khongpham amani khara thangdoktuna thoklagi. Dari mapal thangba saruk adomda thangdorakpaduda maiba selung tung onthoktu na murum suonduna lairami. Maiba selungi akoibaduda saroi ngaroi muksuk muraba kaya maromama kuntinnaduna lairami. Madugi sumathakta mamang thangba maiba selungi mamang lomda sukana agumba miyoi khara phamtana laibagumna musin muduna lairibado nauba su thuri. Madu matau singadu urubada naubadi angangna goisili. Asuki matik yamna masasi pakhatlami. Yamna kana laurami naubado. Mamai lay thorakpa matamda nauba khamprek khangduna masadu laimaida haithaduna gyan mangduna takri. Asumna takhibaduda maiba selung su mantrado sonba loisilamdri. Saroi ngaroi mayam singadusu kaidana dumak sienkri. Maiba selungna isu nangdi kedoriba isu asi hairaga masunupado kaidoriba hairaga masunupado ki manak tamna dumak sangsilakli. Masunupado wanthaduna lairibado mahaksu imungda pusilakli. Mama mapa kundalay amadi jiten hawgalakli. Masanupi laiza su hawgalakli. Jitena paba angang si mataw karamna. Ngasi si thasi numitni. Aina maning thongda kaykayno khara sanaringayda angang asi mayok nakre. Paba na sige thabak asi tawbiranu haibasi sungya yadi. Aina mamang thaki matamdagi thinglabani. Asigumba thawdo asi tholakani haibasi mamang thaki matamda yadum khangduna lakhrabani. Paba na sanariba pumnamak sing asi tokpigi haibra natraga karino. Paba na apamba ama haibiro. Ibungo kari wahino nangidudi.
ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯐꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯕꯥꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯨꯡꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯄꯥꯛ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯤꯇꯦꯟꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯎꯔꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯎꯔꯤ ꯂꯥꯏꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗ murum ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ ꯄꯥꯈꯠꯄꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯝꯊꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯏꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯤ ꯌꯥꯅꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯏꯁꯨꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯔꯣꯏꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯅꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯣꯞ ꯃꯆꯥꯛ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯏꯁꯨꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯐꯅꯕ ꯏꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯨꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯨꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯠ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯕꯥꯕꯥ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯍꯩ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯏꯟꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥꯜ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯃꯄꯥꯜ ꯂꯝꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯆꯤꯜꯗ murum ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯃꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯏꯁꯩ ꯆꯠꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯑꯥꯗ ꯁꯤꯂꯨꯡ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯁꯤꯂꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯗꯤꯂꯤꯞꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯏꯁꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯂꯨꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒꯨꯝꯅꯁꯨ ꯇꯧꯏꯗ ꯇꯁꯦꯡꯕꯃꯛꯇꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯥꯛ ꯇꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ 3ꯂꯛ ꯐꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯍꯪꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯅꯒꯨꯟ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯥꯏꯅꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯐꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯅꯕ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯝꯕ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯇꯥꯛꯅꯕ ꯃꯨꯠꯅꯕ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ
Khudak asida lai khurambado loisindabida Dilip amadi Amarjit laikai miyosing taanaba haidana yaya lauba horakle. Matawaduda Silungna ibungo madu tadi tawbinu isu nupadu phibam ama isa sa hawdri lai khuramba sisu matik sana loisingkhigi. Khura yaroi lai khuramba singa se loisimba yaroi. Karigumba hek loisingkhibada khurana laikai sida tawrakadaba thabak mayam singado aikoisu loina khangi. Asi hairaga aniduna yamna kana mara yekle. Laikai miyosing adusu aniduna kokthokpaduda loina hawgotnarakle. Khudak aduda laikai miyosing adu pulap tillare. Laikai miyosing na kai thabak tawba yaurage haidana mayam singa sin hainarakle. Aduga Amarjit amadi Dilip mabani na yamna lana pau singa se loina tamkre. Khura selongna phataba thabak mayam ama tawrakadawre. Aduna phataba thabak singa si tawraktanaba mayamna amutang di sairakpi si haidana mayam aduda haikre. Asumna laikai miyamna su hanadagi hauna maiba selong asi nungaita khara su laiba adumak yaunai. Maiba selong na tawriba pumnamak sing asi makhoi kanagumba matana su khangbikhidre. Khudak aduda masanupa amadi mamong nupi su tholai. Kasu thuidokpa akaiba mata tawdabani pabung asi khul laikai sidagi tanthokpiganu haidana hairami. Adubu khul laikai miyosing asina makha tana sumna tawraklabadi natai kaya saroi haidana laikai sidagi tanthokani haidana warip lawkhre. Amaiba selong na su yamna thamoi sengna haijai. Isasa nakhoi adumnadi tawbiganu. Ai se afaba thabak tawge haidana tawbani. Imong manunggi ngakthok singdoknaba haidana tawbani. Isu sisu ngasai kekeno khara thengnakhre. Aduda magi phanaba kekeno aisu khara tawbani. Asumna haijarabasu kanagumba matamawa takhidre. Amaiba selong sumna lanba haibado oire. Khul laikai sidagi ahing adumaktada mahak mathanta khul laikai sidagi tanthokre. Khul laikai sida mahakna thokibaduda kadai tana satlaga lot kadabano haibado mahak masasu khangdre. Khongna puba maikeda sumak panthong tamna dumak chatli mafam marangdi mata khangda. Khongna thunglogoduriba mafam jagado kadomdano khangdre adumak chatli. Selongna wakhalda khanna lai ki thoram tawbadu sulo silhawdaba imong aduda lairiba miyosing ado das hawan thongna taba tarido. Ai gi mungi marai baksion thongna thigadorida. Atai laikai miyosing adudi kaisu thuidokpa akaiba mata tawroi. Nahai makai aina afaba thabak tawruriba mayam sing adudi laikai miyosingna aibu wakhal lana khanaba tawba oikhre. Asi hairaga maiba selong adumak chatli. Asumna sum satlaba kana duda thangnaba laikai waiting shed amada nongma numit tumadi mahaksu adumak ahingdo lenkre. Nongalaklaba kanda mamanaba amagi mayumda satkre. Khul thangnaba aduda asum tawdana masanupa amadi mamau nupi yum aduda tarak masa aniduga makhoi mari khakta lehawi. Masanupa jitena mapado nongalaklaba matamda koithi adubu phangba kauba laikhidre. Is kamai tawni sidi kanagi yumda selaga yarek lamgadaba onthokna matha sakhreda. Tasirna magjitendi laigi tingi khuramba loikidabado madugidi kaya thoina thoksakhidre. Maramdi laigi tingi maramda hanadagi hauna kaisu thuidokpa khandana lakpa misak ama oibana mahaksu kaya thoina madugi maramda khankidre. Phangabro pabado phangabraba kaidaginoda phangdri. Kanagi yumda salaga leiramgadabano ai isase khanphamga amata khangdre. Ai pabado ekhoi mayam sangduna laigi tingi maramda su aina su thajakhidri. Laikai miyam sangduna mahakpu tanthokibado pabado yamna nungairamaro. Khangdreda nupi ado pabado kadaida muk satlamgadaba mangi. Paba si kadai tana satlamgadabano aisu khakkoga se khanphamga amata khangdreda. Phare thoklaba ama laksarasnida aisu nungti khudingi khara thiba haibaduni thabak asi su sataba yadi. Thabak asi leblabadi sarasu hengadoribani. Phare si khara nungti khudingi thiba haibaduni. Asi hairaga kunda laina sagado thongdokle. Sagado sathoklaba matungda jiten su thabak adu maksakri. Numit adugi numidangi matamni. Masanupa nawbado masas inunungaiti. Ngarang mahakna ukiba mayam singado mamita khara loin uduna lairi. Lai khurambadu su loisingkhidrabanina silungna mahaki lai singado loisingkhidaba mapung phakhidabaduda masanupa nawbadu su mamita mase marang oina adum uduna
wakhal asi nungai-tabi lairibani. Naubana, aibu nahan makhaiga iman manadida wakhal asi isa-isairaga kaino isa si sarangnabagum itaw-tawida. Tung thangba maike somsidasu kanagumba miyoi ama lakpagumna phat-phat hekta isa si sawum hairaga suna lairingai matam aduda mai asisu phut launa mutkre. Matam adu pung kaya tarage haidana yeglobada pung 12 makhai taramle. Nauba lairik parambado mahaksu lairik pabado toklage haidana mahaki phamungda dumak sanglai. Nauba class 7 tamliba angang ama khakni. Thangnaba kadana masanupi adumak ningaidana tumthari. Masanupi ga mamaga adum tummi. Mapana ka tonganba amada mapuna tumlamba kadu so ihang-hangle. Pupu sakhibasi sasi kida lai khurambadu sulo sinkidena haibagum tawi. Sumna lairingai matam aduda ahingi matam oisilaklabaduda misik mirakhol kanagumba mata tadrabani. Mama mapa amadi masanupi ningaidana adumak tumthari. Naubo suma sadu irum sarum tauge haidana masadu irum uithaba horaklaba matam aduda maning thongi thong ado kanagumba amana hangdokpagumna thong ado gelauna hangdolaklei. Asumna hangdolakpagi makhol tabaduda mapa mapalda thokibra haiduna wakhalda khalai karigumba amatadi ngangdi. Thong adusu gamlauna muk thingjilli. Asumna tauringai matam aduda maiso mata lakta naubo suma sado karigumba amata khanba tauda masado longna hippi. Asumna lairingai matam aduda mahaki kaduda kanagumba miyoi ama so launa sanglai. Nauba kaya thoina amata hena khaludi. Ka si pumamambaduda mamana su kendal thanba sanglakpra haiduna wakhalda khalli. Ima, kendal thanba sanglai bro. Asumna hairaba su kanagumba amata kumlakhidre. Nauba wakhalda di khalli. Kanano kendal thanba sanglai basi ima natabra. Ima, asi hairaga nauba mamai phatlai toktuna yengluba matamda kanagumba amata lairamde. Matawaduda nauba masasi ingangakle. Kaino hai hausi ngihaktangi mamangda kendal thanba sanglambado ima natabra. Ima asumna kaubada mama kundalai kaidauragi haidana hanglai. Ima nang ai kada sanglamdabro. Hai gyan tana tumo aidi aigi kasida dum lai hausi waida nang na hautorakpaduda mikap tholai basini. Kaino da ima natabro hojikidubo aidi ima mangkhreda. Asumna khanjana duna lairingai mama kundalai makha tana dumak tumkhre. Kaigumba amadi itaw-tawida hojikidubu sanel amadi phangkhida aigi wakhalnara. Wakhalna oirambasu yai haidana makha tana tumthagi tauringai matam aduda sajil thangba maike somda kanagumba amamuk sukmuna nappaga lairibado nauba su uraklei. Nauba madu uba matamda masado khamprek khangi. Asumna munnamu yengsiluba matamda kanagumba amatadi lairamdre. Nauba masadi pa khalli. Aibu babagi manakta amutang thuna satlaga isasi babaga pulap punna tuminarubana phagadra. Kangthol makha sida kumthabasu ai singamdri. Asumna nauba kangthol makha duda kumthaduna satlage haibasu ngamda masadi ki duna lai. Nauba su phaklang thangba maike somda septuna tumlage haidana wakhalda su khalai. Asumna lairingai matam aduda kangkhal ado kanagumba amana haidorakpagumna wa nganglake haidana murum sonbagumna makhol khara su tarakle. Makhol ado tarakpada nauba masado khamprek khangi. Phalai thoktuna yengluba matamda kanagumba amatadi lairamde. Kangkhal ado kanagumba amana haidokhibagumna lengbagum tawrami. Nauba masado ipa phakhalli. Kari mataunoda hausikki thodo adudi aidi sasi ipa pakhatkreda. Onthokna lukreda. Pupuna lai khurambado matik chana losilamdrabra. Aidi sasi ikida kisilakleda. Asumna lairingai matam aduda mahakna lairik paramba table ado maduda kanagumba amana so tawduna table asi lengba horakle. Madugi sumathakta table mathakta thamliba lairik sing ado kanagumba amana lairik paabagumna sena singdo amamam toina phakatpa horakle. Matawaduda nauba mahaki masado hena kirakle.
Kaino, aigi table thangba maike somda natra lairak hangdokbagi makhol taraklibasi. Asumna muna yengsilubada kanagumba ama musimuna phamlibado nauba sumayek sengna urakli. Naubana, ish, mane, sidi kanagumba ama phammaga leire. Sibu aigi mitna uribra. Asi hairaga kangkhaldo haigatabida kangkhalgi manungdagi yenglai. Asumna yenglakpaduda mitam oina phamliba leirik paabagumna phamliba mitam ado nauba tamna mamaido tapna laithoraktuna khilauna khijilai. Noksilakpagi matawgumna tawrakpaduda nauba sumasado kamprek khangi. Mafam marang khangdana adumak mangkhre. Aduga mitam ado hek mangkiba matam aduda naubado masado senthokki sungamdi. Aduga yamna kana lauki sungamdi. Kangthol makha thangba saruk aduda kanagumba miyo amana khujil khotpagumna murum sonbagumna sutauri. No khibagi makhol oina sutai. Kangthol makha aduda murum solibado nang hatkani, nang buduna satkani, nang aiga thengna khrabani haidana masilda su murum soli. Nauba sumadu soli bangang liba pumna maksing ado taruba matamda masado akitu jungba yamna pek thalakle. Karino aigi sasida ngasi tauriba pumna maksing asi aibu sasi onthokna kikreda. Aigi lukhumda lairiba torch masa asemtang kapaga yengsira. Khujil asi su goro khotlaga mompak asi phaugalakadabagi mataw kaya maroma matawri. Ay amutang yengi. Haidana kangthol adugi makha thangba sarugadomda mamaya do tapna onthaba horai. Asumna onthaduna yengluba matamda nupi amagi saktamda masamanai sang laga nauba tamna makhut ado lamdana makhut na mana kangthol aduda khotli. Aduga makhut na mana makha thangba saruk kangkha makha duda goro launa khotuna masamada suro singba makai lai. Nauba matawdu urubada masado yamna kana laurai. Mahaki kangthol makha thangba sarugadomda lairiba nupi aduna makhut ado sangdoraklabakan naubagi masamado thaplona pairi. Aduga makhada khangsing thai. Nauba sumasado adumak gyan mangduna laimaida takre. Mahakna yamna kana laukibagi khonjel tabaduda mama mapa animak hotana singlai. Mikap thoraklabakan aduda nauba sumasado matin bung kaba makai. Konggol kaba makai taduna lairambaduda mapa Jiten sumasado kamprek khangi. Is, kaino tawrisidi? Nupi, se, nangi phamungdara aigi phamungdara amutang pusinsi. Matay manaw ani sangduna thangba ngamboy ngamdaboy. Jitengi phamungta na purakli. Jitena, ahingi matam asida karino. Mabu mo kaidawruraba sano. Moy baba, sumayna sumtawbadi yaroi. Makha thangbagi tada ibotomba doktor roibado amutang kaurugera. Hohoi, ay ngaktang kaurugi. Nang yaktang angang asi senaramu. Asi hairaga jiten sodumak sienkre. Kundalay sodumak sangduna lehore. Asumna sangduna lehoba kana duda masano pado masilda sumurum solai. Ay salagi. Ay kimatam yaure. Ay yana khasida kaure haidana adumak masilda su soli. Asumna lairingay matam maduda masanupi laijasu masado inong nungaitre. Mabung na tauriba mo mataw singa duda kisu kiri. Ima, dada se kaidorino. Dada se kasu thudokpa tawdeda paba laaga adum pharagadabani. Ima, dada na tawri sa idiyam na ki. Isa thoibi kirunuda. Asi hairaga lairingay matam maduda manung thangba saruk haibadi yumasigi manungda lairibu upu posay mayam singado pere haiba makai lengba horai. Yumasigi lamyai thangba saruga sidasu kanagumba myoy khara kosasatpagumna makhol khara tarai. Kaisu itawag tawdana imong lamyay sida pungjal thinbagi makhol mi asiana putokpagi makhol mayam singasi hekta taduna laibang ngamdre. Mataw aduda nauba masado su pring kawduna nokpa horai. Naubagi nokpagi mataw adu uba matamda masanupi laijasu iki bab masado kapthorakle. Mataw aduda mama kundalay su tawpham chafam amata khangdre. Tawriba pumnamak singase mahaki masada su akitu jungba mayam ama phawriponi. Kundalayna, as, napado khara tuna laadi bhagadabani. Asum nangang na duna laitingay, sakum thangba maikay som sida kanagumba miyoy khara na posay singado. Tugay bayang khayba amadi, sakum gilamyay sida, yopak pairaga. Potsay mayam ama tugay bayang khayba amadi, laybak aduda masing khangdana taw khayba gi makholama mayam ama tarai.
ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯁꯨ ꯏꯁ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯇꯧꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯁꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨ ꯁꯦꯂꯨꯡꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯗꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯂꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯝꯗꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯁꯥꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯖꯤꯡꯒꯥꯁꯤꯁꯨ ꯐꯛꯀꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯈꯠꯅꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯖꯤꯡꯒꯥꯁꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯐꯛꯀꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯇꯤꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯣꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯛꯀꯠꯇꯅ ꯖꯤꯡꯒꯥꯁꯤ ꯆꯤꯡꯊꯗꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯗꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯎꯕꯁꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯆꯥꯅ ꯃꯄꯥ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗꯨꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯕꯦ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯖꯤꯡꯒ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ 5-6 ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯀꯤꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯥꯎꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯧ ꯈꯔ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯇꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯖꯨꯛꯇ ꯑꯩꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏꯗꯁꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯏꯟꯖꯦꯛꯁꯟ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯇꯞꯊꯍꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯅꯥꯎꯕꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯂꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯪꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯪꯊꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯡꯂꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯖꯤꯇꯦꯟꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯄꯥꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯨꯟꯗꯥꯂꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯤꯔꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯖꯤꯇꯦꯟꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯃꯗꯨ ꯏꯀꯥꯎꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯪꯉꯨꯒꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯥꯕꯗꯣ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯄꯥꯕꯁꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅꯒꯤ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯃꯊꯋꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯅꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯦ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯤꯇꯦꯟꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯁꯦꯂꯨꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ
Jitengi wafam aduda Shelongna Nupa masa nangsu thajarabra Paba Aishu hojikti Paba na sakraba matungda aishu loina thajari Phare Nang hana salamo Laikagi miyosing Aikoigi imungda tauriba pumnamak sing adudi amata khangdabanina Makoidi ay lakpasi yaroi Aduna ay hore numidang pung 12:30 tasilaklaba madugi matamda oina laki Shelonggi mamana baduna Ibungo napa simirai ganu napa na hairakhiba tauba yadaba taudraba yadraba thabak mayam singado mado sithaba yadrabani salo hore numidang napa ga ikapula pun lakminaragi asi hairaga jiten sumayum tana lakle numit taba horaklaba matam aduda sakhum thangba maike somda ngarang taukiba saptrado maduga sap manana tauba horakle sakhum gi maning thongda sodamak tawi hawriba wapal mayam singado kanagumba miyoy kharana kakhatana saptra taubagum tawrai maning thongda hawriba kaubila pareng mayam singadasu hekta singchang pairaga yangkhaibagumna yum masida haitharakpagumna makhol mayam ama tari matai manaw animak kiba hemandana saka amata thongdri ngarang tawriba mong mataw singado lamyay aduda ikut-kutna laibra haiduna makhoina su yenglubada su karigumba amata lairamdri saksang aduda lam tawkhaibagi makhol yamna takhibado madu su karigumba amata lairamdabaduda mabani su yamna ngakhibani maning mamang akoiba sida pungjalgi makhol mayam singasin hekta lepa leita adumak leptana taba horai matawaduda makhoi asi laifam safamga amata khangaktrabani asumna lairingai phagi dagi pung asi 12 tasilakle laijadi saklami haidana dabaluti ama pijai adubu nawbadi ngarangi matawgumna masado masilda murum sonduna ngangba horakle imung asigi lairiba mipung khodimak hatkani haidana masilda murum solai mapada hana songsilaktuna khujilna hana kholi adubu mamana muphai mamada mung songsilli mapana muphai makhong makhut animak thaurina punsilli masidi yaroidri paba lakpado ngairasi sakla masulam nai khoi adumak lairasi asi haiduna lairingai Shelong ado thongthilakpaduda matai manaw animak khangpre khangi kanano se thongsiamukta hango senupa masa nang pabani asi hairaga thong ado parap hangdoi Shelong amadi mamana bado imung aduda sanglai tawriba pumnamak singadu uruba matamda Shelong mangjaredana aidi suse sumaina tawramgani haibadi amata khangdudabani ngasidagi thengthakhrabadi susi thawai mangba yana lairi chalo ibema isinga sengba ma purau aina purakliba tairem pungbhai manasi nasa nupa sida kansingi asi hairaga kundale sakhumda sangu haiba yadre tawriba saptra mayam singaduna sakhumda kire haidana mahaksu sangbado khara khautak sare haidana tawri asumna lairingai matam aduda tawriba pumnamak singasi yengthoknabagi damakta Shelongna hairai salo nipa masa nanga nupi masa asiga pulap tawraga isingado kalau natrabadi laigi thauramasi makha tana tawba yaroidri hoi baba asi hairaga sakhum thangba maike somda sangkhre aduga isinga sengba khara putholakle nawbagi mamaida taireng pumbai khara khiksimba haurakle ising khara nawbodo masa phring sokna khangi Shelongna lai khuramba horai lai khuramna Shelongna masilda sumurum mayam ama swalakpaduda nawbo su masadu yamna kana lawi aduga masada su nokpa kheba tawduna nakhoina tanthoke khaliba isi tanthopa ngamloi kaidonungda ngamloi haidana masilda su solai Shelongna hai salo taibang miyoi baga thawai pandraba asibana khoiga pulapuna laiminaba yaba nati asibana sibagi asangbagi nakhoiga ikhoiga tongan laiminagadabani asi hairaga kaikeno khara solai adubu nawbadi masado salo haiba pakna yadri asumna tawduna lairingai Shelong ado makuta senjoy khara loktorakle siki chapi ama loktolakle aduga Shelongna mantra khara solaba matungda nawbagi maraibakta kitlongna hekta nami nawbagi masado sena khol phawbagumna phring songi mahaki maraibakta namliba siki chapi adu sumai khu wang karaklaga karigumba ama tawba horakle ngasai makaidi kaisu thuidokpa akaiba amata tawrudabani adubu nawbagi masasi musilakle asumna yamna kana lauraba matungda
naubagi masado mahaki manungda lairamba timu laimu phattaba mayamsing ado musing muna paithokre matausing ado Jiten amadi kundalai amadi Shelonggi mamanaba makhuisu loina uri maning mahada tauramba pumnamak sing ado phanabagidamagta Shelongsu lai khuramnaba taurai adubu masu nupada tauramba pumnamak sing adudi tingtram takhre tumina laikre lai khurambada sangadaba polam sing adu su putoktuna khuramni asumna khurambaduda hana tauramba pumnamak sing adu tumina laikre lai khuramba loisiladuna sanglai aduga hamuk yengang khara su saithoktuna imunga singakthok singdokna bataurai Shelongna lai khuramba se loisilabanina kesu thuidokpa amata tauroi nangna club asida haine duna isi yom asida muk halakna bohono natrabadi mathangi punima yaurakpada aisu laigi thoram asi tawdaba yaroidri aikhoigi imungda ngakthok singdokna ba khaktamak tawjabani haibado laikai asida khangalu natrabadi laikai gi miyoi singa sinai khoise thajaroi fare isu asi kaisu thuidokpa tawraroi aisu dum halagi asi hairaga Shelong mahaksu mamanabadugi mayumda hankri asum tawdana nongalaba matungda Shelong su mahaksu mayumda halakna ba yamna kanna tawriba masano ba Jiten ado laikai gi miyam changduna mahaksu thajana ba yamna kanna tawri makhoida thokliba thokdo wathok sing adu su loina tamli mamang thaktagi hona laifam timpham kanbasi mahaksu kaikeno khara nungai tabado mahaksu laikai gi miyoi singda loina tamli mahakna tamliba pumnamak sing aduna maram oiduna mahaki nupina su hairai tawriba pumnamak sing asi laikai gi miyoi na su yaraba matungda amaiba Shelong ado mayumda mo halakle lai gi thoram ase mahakti tawraroi haiduna khalami adubu matam kharadi mahakna hinglingai matamda tawdabadi yadri tawrage haidana muksu chap yungna khalli asumna makha tabada Jiten su thajaraduna mapana sanariba lai mayam thasi khudingi sanaribado madugi lairon mayam sing adu su mahaksu haihore asumna matam kharagi matungda Shelong adu su matamgi matungina mahaksu taibang pal thadoktuna satkre mapana hana sanaramba lairon sing adu sondana thasi khudingi mahaksu sakthak amamam piduna Jiten su laigi tingi maramda khara singdok khotokpa tawduna mahaksu kaino imunga singakthok singdokpa tawkre laikai gi miyoi singna su thoina amata ngangkhidre wari ase matang asida loisinjare wari ase nungai birabadi kamenta amamamta adom-adom gi wakhalon sing phongdokpiramo phare mayam adudi ngasi gi di matang asida loisinjarage mathangi wari dam ohna thengnarasi